Маршалла ду шуьга массаьрга а. Нохчийн меттан денна леррина «Даймохк» газето «Нохчийн махкахь, нохчийн маттахь» аьлла дӀаболийначу боламехь дакъа лоцуш, суна ешалур ду айса язйина «Ненан мотт» аьлла байт. Мотт хаза бийцаро хоьцуш ду заза, ийгӀинчу къаьмнашна маслаӀат деш, доггах и безачо тӀулган тӀе йоза дуьллу, и тӀаьхьенна дӀакховдабеш. Маьттаза и буьйцург ца лору наха, сий лаьтта дожош юрт кхардайо цо. Шен маттах къаьстина лууш верг ваха, декъаза адам ду къам доцу бо. И безаш волчунна стом бу и мерза, мел баарх ца кӀордош бу цуьнан чам. И оза карадац нуьцкъала терза, сийлаллехь лекха бу вай меттан лам. Деши а, дети а дац цуьнан меха, эцалуш, бохкалуш бац цхьаьнгге и. Лаьтта и орамаш даржийна деха, дӀаийна бакъволчу нохчочун цӀийх.